Ningol Chakauba Organizing Committee Delhi na chahi khuding ke pangthoktuna lakpa Ningol Chakauba gi thauram handak chahi gi oinade Manipurda hojik thokliba irang asigi yenglaga pangthoklaroi haina committee asina khangalakle Hiram asiga mari lainana committee asigi convener na khudyek biduna thadorakpa charolamana hai Delhi amadi NCR da lairiba diaspora amade tongan ba phurup singki marakta nungsi chanaba amade amata oibagi wakhalon hena chasalhannabagi wakhalonda kumjali singani taramanga dagi committee asina sinduna Ningol Chakauba gi thauram ase pangthoktuna lakbane adubu hojik Manipurda thokliba irang asigi yengduna handak chahi gi oinade thauram ase pangthoklaroi thauram ase pangthokpagi mahot committee asina relief camp singda angamba mating pangba haiba asida akanba mitjeng changdagane miyamnasu committee asina lauriba firep asida sogatuna relief camp ta laiba singda angamba mating pangminasi haina charola asina makhat tari